Fe yw Owain Sparnon, rwy'n artist, rwy'n 2 ar 20 oed ac yn dod o Gastell Nedd. Fe yw Owain Sparnon, rwy'n 19 mlwydd oed, rwy'n yr ail flwyddyn yn celf Aberystwyth ac yn dod o Gastell Nedd. Brodyr i ni ac mae'n hyfryd bod y ddau yn ni'n artistiaid yn rhannu'r un diddordebau creadigol ac dyma'r tro cyntaf i Owain a fi cael arddangosfa gyda'n gilydd. A mae'n hyfryd bod hon yn gyfle i ni arddangos da'n gilydd achos mae hyn yn hefyd yn rhoi syniadau i ni ar sut i gydweithio, ond wrth os yr arddangosfa hon da'i gilydd, yn sicr bydd ni'n edrych ymlaen at beth bydd y dyfodol yn disgwyl fel. Mae'r arddangosfa yn agor am 6 o'r gloch heno yn Theatr Arad Goch. Mae Arad Goch yn gwneud lot gyda phobl ifanc, hyrwyddo pobl ifanc creadigol Cymru. Mae'r arddangosfa yn parhau tan ddiwedd mis Mawrth. I ni wrth ein bodd bod yn rhan o Arad Goch a cael arddangosfa fan hyn yn y gofod hyfryd hwn. Fyswn ni'n licio dweud diolch yn fawr i Jeremy Turner am y cyfle o'r arddangos yma, i Peter Lord am cytuno i agor yr arddangosfa ac Arad Goch hefyd unwaith eto. Yn sicr mae Tomos yn ddylanwad mawr arna i ac yn ysbrydoliaeth a mae'n hyfryd iawn gallu gweld be mae Tomos wedi wneud. Allai i ddweud bod o gwaith Owain wedi ysbrydoli'n fawr dros y blynyddoedd. O'i'n aml wedi timlo fel, lycs ni wedi wneud hwnna cyn Owain. Ond mae'n wych bod ni'n gallu, ar ôl diwrnod o waith, trafod ein gwaith a helpu ein gilydd fel petai.